Sumpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kata kumshu ni hpe COVID-19 ana sanli a majaw shagit nhpaw nna, Miwa mung de n lu du shalai shagit kaw sha ya tawn du hkra naw jat nga ai re. Lai wa sai shaning ni hta gaw ndai ten hta nga yang, kumshu ni hpe num taw kalang mi bai pawm nga sai den re. Dai ning gaw ya ten du hkra n lu dut sha shi ai sha n-ga, nkau sun hkan na gaw, dan pyi n lu dan la shi ai re hte, ya dan nga ai kumshu ni hpe galoi ten she lu dut sha na re n chye ai, rai tim, marang htu nna tsang nna dan taw nga ai nga nna, Mai Ja Yang muklum lawk sanit Loi Ying Hai na salang Lahpai Lau Ying tsun ai. Dai ning na gaw, ndai mung masa majaw mi re, ndai ana COVID a majaw mi re, dai hpang gaw ndai aten ma hpang hkat wa la i, aten ma hpang hkat wa yang gaw, shaning shagu gaw ndai ten gaw bawm kau sai. Kumshu hpe bawm ngut ai, namhpun bang ngut ai, tu sai. Dai zawn e byin ai. Ya dai ning gaw hpang hkat yang gaw, ndai kumshu gaw htaning mi lu la na, n lu la na, n chye mat. Hku rai nga. Dan e ya gaw, dai mi tau nau na ndai jan mai ten, dai mi dan, a si kau ga ngu hku rai nga. Ya dan da sai kumshu ni hpe company ni kawn, naw la na n la na hpe hkrak n lu tsun shi ai sha n-ga, company ni kaw nna gaw, kumshu ni hpe mari wa yang mung, manu gaw shawoi shaning na zawn n lu sai hte manu hpe tinang myit ra n lu tsun ai masa kaw du nga ai re nga nna, salang wa matut tsun da ai re. Dai gaw, ya masat ai gaw kade mi re. Rai tim, shawoi shaning gaw ndai hku 400 chyan, 400 ai lap hkun, 40, dai hku a shi. Rai tim, dai ning gaw, nkau mi tsun gaw, 390 mi re, 400 mi re, 300 gaw jan ai re, gaw ngu hku rai nga. Rai tim, shanhte jaw ai hte, anhte gaw manu hpe n mai sa hpyet ai hku rai nga. Manu n mai hpyet ai majaw, anhte gaw sum machyi e maga de law malawng, mung shawa ni gaw dai hku hkam sha taw nga sai hku nga ya. Sumpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kata nga ai mung mare masha law malawng gaw, kanbau bungli a matu kumshu sun hpe madung galaw sha nga ai re. Ya na zawn kumshu dut sha yak ai masa naw byin nga yang gaw, kumshu sun hpe myit mada na galaw sha na mung, mare masha ni dinghku kata grai yak hkak wa mai ai re nga nna, matut tsun da ai hpe shi Sawk A Mun Tang madun da ai.